Sivo abum ta ardom tha pe he. Sivo abum lo nang bum lo nang kardom po chinlo bo. Sivo abum ta ardom tha pe he. Sivo abum lo nang bum lo nang kardom po chinlo bo. Tilak mek ta ave, sivo abum ta ardom tha po nang ipidun ta ke hai. Bangso ne thekpik nang paro nang pulo. Nang bum nang thumpet po. Nang cho bhaji soi soi pa nang chodet ye chinlo bo. Sivo abum ardom tha tang. Ili abang ke bang kardom thap kardom phru si ke pachichini nang pusi. Video photo ko thai si, ke video si, pachichini nang amethang amta, onitum kardom thap apotsi bang nang ke video lo le ho ajat henten, pachichini nang pusi ili kabonaidun. Aniphan si ke henu nang kelong. Sivo abum ta ardom tha, ya tha, tang. Kaningje share ta ke hai. La comments ke henu ketok atum hana lang se let are ne. Ni pakang la titi. Comments ta tok hekthe tok te non la comments ketok ari he. Ingthan nang pechodet nang si ing pechodet nang. La-an te nangtum ta chechini po chinlo bo. Bahar ke theklo te. Sivo abum ta ardom ta thong. Ka ketok abang le therak re te pika mane ka porhi kaningje abang ka therak lang ke bang ketok atum ta therak re si ketok lo ke. Pika mane ta therak lang ke kaningje ke ha. Therak ke kaun se avelo. Sivo abum ardom tha ta ha. Kaningje share ta ke hai nang bum nang thumpetji ne ke chinlo bo. La do-o de laso photo along comments ekdom kanang kepidundun hedi. La screen along bikok he. Man mada la comments ke henu ane neli tar pon lap bi ladak he. La comments ke henu nang pidun han ansi ne ke ladak ke kepu de. Ari ingthan pachodet nang an amat cho thai ve an amat cho hum thai thekthe an he. La-an pacheplang nang la ari ingthan kecho si, si i kecho he. Pajutlong pajutlong nang ahi ma checham thai ve an he. Sala comments ketok anta plang pleple. Thekthe te tok te dado. Mati ning apakang lap te ti. Ne ke di bang hanta comments pidun thap the de. Ne ke. Lason comments pidun thap pe ne ke ne ning ta dok de. Nephan ta nangpi nangne bang hanta pipe ne ke. Kono nang comments henu nangsi nangpilang pulote non ason lo ne ke kepupo. Chinlo bo. La comments tok ari phi-ing ke dado pon phi-ing thor thor la comments ke henu ketok ari he. Akeme ke, akeme comments keme kepidun atum aphan ne pupe de. La comments ke henu nangpidun atum aphan de lake. La keme nangpidun atum me velok henu nangpidun atum aphan ke. Tha nang methang along anta nang pachili nang laso po. Ning kang re. La sivo abum ardom tha pu apot abang ke hedi neli non lam recharge ave mati. Anke dukan pen hem nanglelo mane bang oba hotspot nang connect tha online dam tung ong pulo hotspot nang connect lo. Anke menmen Facebook ke open pen laso comments theklong phit lo. Mane ning kang ong lo parsi pen lo neli laso video bonai phedi ma apor chelongle de.